Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cónibar, 4 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhí. Goto haliya Teknaf elakat mazé operecon solaiyóre 38 zon Rohingyaré Bangladecór Coast Guardor torfóttu dóri félaiyé dé yíanor hóbor. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi zalem Mog bagi e terrorist ókkol loi Maungdor uttore zobordos larái ókkol soledde yíanor hóbor. Falastinor Gazar manúic ókkolore modot goríbolla buli beca beci cíf ókkol giyé dé íinoré zalem Israilor militeri ókkolor torfóttu dóri félaiyé dé yíanor hóbor. Bangladecór BNPr zimmadar mastor Tarek Rahman hoóde íba nizor dec Bangladecór mazé wafes sófor goríbo hoóde yíanor hóbor. Thailendor hókumotor torfóttu Bormar decóitta ókkolore ham horos gorí zaibolla buli cúzuk diyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyóm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór Coast Guardor torfóttu goto haliya Teknafor elakat mazé operecon solaiyóre maiyafuain edde gurafuain cóho 38 zon foijjonto Rohingyaré Bangladecór hókumotor Coast Guardor torfóttu dóri félaiyé dé yíanor fúañtiyene ar dui zon dalaloré Bangladecór hókumotor torfóttu átot mazé hora mariyóre gereftar goijjé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla zun 38 zon Rohingya dóijje ítara Bangladecóttun Malaysia ar oinno oinno dec ókkolot mazé zaibolla buli kemottún giyé en hoiyóre tarár torfóttu hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Bangladecór Coast Guardor torfóttu Teknaf elakat mazé operecon solaiyóre endhoilla Teknaf elakat mazé operecon solaiyé dé íba tarár torfóttu oficial bafe video ar statement bair gorí diyé dé íinoré onorár moóntu videor sáñte dahá zadde íinoré Bangladecór hókumotor torfóttu elan goijjé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Bangladec report. Bormar Arakan Stateor bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army edde RSO, Rohingya Solidarity Organization ókkol loiyóre endilla Arakan Stateor bútore Mog bagi e terrorist ókkol loi Maungdor uttore zobordos mukabela ókkol soler en hoiyóre ARSA r torfóttun oficial bafe elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA edde zalem Mog bagi loiyóre soledde mukabela íbat mazé zalem Mog bagi ehón foijjonto beca beci zohóm far ar beca beci malamal ókkol faiyé en hoiyóre midiya ókkolot mazé lekáleki gorí aiyér dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ye Maungdo elakat mazé zalem Mog bagi loiyóre mukabela ókkol gorédde yíanor zoriya zalem Mog bagir torfóttun Bangladecór border guard BGBr uore dhoilla bodhoilla hosúri ar elzam ókkol dileyó ehónor thaimot mazé BGBr torfóttu hoiyé dé ARSA ye nizor rait ar azadiré faibolla buli tarár torfóttu kucíc ar dinottú dine larái ókkol gorí aiyér dé yíanot mazé Bangladecór border guard BGBr torfóttu ARSA r freedom fighter ókkolore beca beci bol dibo hoiyóre elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr uore elzam Bangladecór BGBr uore diyóre tarár torfóttu hátiyar ókkol maredde óitogile BGBr torfóttu hámica Mog bagir uore ekcon loiyóre zaibo buli hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army edde zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre zibá larái soler íbat mazé ARSAr torfóttu naing ói faribólla buli dec bidecót mazé asé dé Rohingya ókkolore ARSAr torfóttu duar aros goijjé dé yíano Arakan Stateor riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr riport. Falastínor Gázar manúic ókkololla buli hána faní edde oinno dhoilla insáni zorurot lage dé endilla sis bis ókkol loiyóre gotohaliya dec bidecóttun dhoóñr dhoóñr cíf ar jaáñs ókkol loiyóre giyé dé éçe bútore zalem Israilor militeri ókkole hodin hodin cíf ar jaáñs ókkolore dóriyóre tarár torfóttu loizai baade cífor bútore zedún manúic ókkol accíl ítarare Israilor hókumotor torfóttu endilla gereftar goríyore tarár honó hóbor nofafán lukai félaiyé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla malamal loigiyé dé éçe bútore hoiyekkán cíf zai faijjé hoiyé dé yíanor zoriya Falastínor Gázar manúic ókkole becá-becí kúci zahér goríyore taráre hána faní edde racón ar kúrma ókkol aró dhoilla bodhoilla sis bis ókkol modot goijjé dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Aró endhoilla Falastínor pablik manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli Muslim dec cámil óiye dé iín Malaysia, Turki, Ijip, Bangladec, Yemen aró oinno oinno dec ókkolor dhoóñr dhoóñr kumpani ókkolo cámil óiye dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Netherland hoóde dec yíanor pablik manúic ókkolor torfóttu Falastínor Gázar manúic ókkololla buli protest andolon goríyore zadde yíanor zoriya endilla gotohaliya Netherlandor hókumotor fulic ókkolor torfóttu becá-becí pablik manúic ókkolore gereftar goijjé dé yíano zana giyé. Aró endhoilla Falastínor uore bekanuni dhoilla bodhoilla hámela ókkol goríyore zadde íinore Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur hañsé bondó gorí zaibolla buli elan goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla ehónor thaimot mazé Falastínor Gázar manúic ókkololla buli dec bidecót mazé asé dé pablik manúic ókkol rastat mazé neeliyóre tarár torfóttu Gázallai becá-becí protest andolon ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla muúmikká Gázar mamalare cántir torof fáisala óibolla buli fura musolman zati zedún asé íunor torfóttu duar aros goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Falastín Gázar riport. Bangladecór BNP, Bangladesh National Partyr zimmadar Mastor Tarek Rahman hoóde íba Londonor bútottu nizor dec Bangladecót mazé hom thaimor bútore wafes gólibar asé buli hoói BNPr dhaáñyor Mastor Humayun Kobiror torfóttu aziya elan goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endhoilla Bangladecór Prime Ministeror bút gorí zaibo buli hoiyé dé dine íbaré fáisala gorónor baade BNPr zimmadar Mastor Tarek Rahman Londonottún nizor decór bútore wafes góli bái dé yíanor fúañtiyene aró éndhoilla sármottú BNP Bangladesh National Party hoóde íbaré Mastor Tarek Rahmanor torfóttu zimma loiyóre cántir torof ham gorí zaibor asé hoiyé dé yíano zana giyé. Aró éndhoilla Bangladecór bútore cántir torof sóiyi dhimokresi boni aiyé dé éndhoilla torika loiyóre edde dhoilla bodhoilla ferecani ókkol soledde éndhoilla mamala íinoré sóoli zaibolla buli kucíc gorí zaibo buli hoiyé dé yíano BNPr Secretary General Mastor Fokhrul Islam Alomgiror torfóttu Bangladesh Jomuna TVt mazé hoiyé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Bangladesh BNPr riport. Bormar bútore dhoilla bodhoilla bagi ókkollói militeri kaunsilor dhái loi éndilla larái ókkol gorédde yíanor zoriya edde kudurotir mosibotor zoriya kessú Bormar decóitta ókkol nizor nizor foranoré basaibólla buli Bormar edde Thailendor bordaror hañsé aiccá toitta hísafe tákibolla edde éndilla Bormar decóitta pablik ókkolor uore ek bosór foijjonto ham horos gorí fare dé éndilla ekkán cúzuk Thailendor hókumotor torfóttu di zaibo buli hoiyé dé yíanor fúañtiyene aró éndhoilla 10,000or uore foijjonto Bormar decóitta rifuzi ókkololla buli ham horosor cúzuk di zaibo buli hoiyé dé yíano zana giyé. Aró éndhoilla ham goríbolla buli éndilla bottí fis Thailendor 100 thiyar uore foijjonto hóssa gorá foribó buliyó Thailendor ministri ofisor torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró éndhoilla ehónor thaimot mazé Bormar decóitta manúic ókkol becá beci dhoilla bodhoilla ferecanir hálotot mazé táka foredde éndhoilla manúic ókkolor uore yó Thailendor hókumotor torfóttu modot gorí zaibolla edde éndilla sármottú ham horos gorí fare dé edde éndilla cántir sáñte solafira gorí fare dé éndilla ekkán cúzuk Thailendor hókumotor torfóttu dedde yíano Bormar decóitta ókkololla buli dhoóñr ekkán mouka buli hoói kúcir sáñte midiya ókkolot mazé Bormar decóitta ókkole hoiyé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Thailendor riport. Hóbor sóiya fúnoiya, laik, komen, cíyar ar sabskraib goróiya onorá biyággulore Arkan Rohingya Television News cenelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.